Иванычень гайневтян, ёжонзо паряк вадрялгавтса. Сюкпря, Спиркин, сюкпря, каятотсь трубкастонть. Ансяк иля покордаво, шкам арась кунсоломс. Столем лангсо кварталонь отчётось учи. Саты ламдамс! Верьга вайгельть цяхантень каршо, шахматсо секень вант кода свал налксят эли кроссворд велькссэ пиксят, содатано. Тень кода чарькодемс? Марян, директоронть вайгелезэ эрзянь сыре позакс корсякадсь, якстере трубкась кедьсэнь калявсь прок пачалго. Ды те мон истя, Сидор Иваныч, карминь директоронть оймавтомо. Апрелень васенце чинть кис, пейдемань чи, кода меринь течи, ёвты неть валтнэнь, истямо ладсо карми ракавтомонзо седе товгак. Тон, кортан, Сидор Иванович, карьеристат, тон взяточникат. Тонь, аволь минек коллективенть юткс, Афинань джунглятнень потсо ансяк муизь плема маласкак а нолдамат. Вадердан видьстэ апак пеле. Пейдемась чиеть, пейдемань чирк. Прядынь валон, трубкась аламос чатьмонсь, мейле таго марязевсь Сидор Ивановичень вайгелезэ. Ну, Спиркин, ракавтымик тык ракавтымик. Эзинь содаяк, истямат весёла ломанесь. Эно ульть. Валскес. Валскестэнть ансяк эскельдинь институтонь поровтонть трокс, директоронь секретаршась венстинь. Конёв? Мон, марят, понгинь штатонь киртямос. А чарькодить ломантне пейкшнематнень. Вана истя пейкшнесь Василий Иванович сюкпря сонензэ весементь кисэ.